mardongan dangadong parbadaan nasobo ini padenggan nungagodang rintangan narapak tadalani kita na duado membain perjanjian saud mahodiau molo nungamonam ido umbainau marpos ni roha arsikolam mi hurupi nang peau gajian
Masa-masa sekolah na hiang, nalau libur panjang nama, naing mulak tu huta tiga lingga nauli. Awal jumpa ngau doto, hudul di kursi papan nagajang, narapak pai maun mobil sampri di terminal Kabanjahe Tanah Karo. Lasti si mahita marsitandan bertegur sapa dohot markarita tentang kegiatan nasional tu sahalak persikolai. Alami sa frekuensi dohitana dua tabo mana marko buri gabe tubuh mabibi tolong di antara audoto mardalan ma mobil natapai mai apalah di lambungmu mapar hudul adorang sahat nama hotu hutami hupas sahat maholong kula sudut kon homa muse macai marbunga-bunga matuturo hatta nadua tiki mobil sampri rima saksi bisu cerita pendek tentang hubungan tinggal kenangan namai hasian memorita sinaujui sipata mekel doa hasian mono huingot sudena manjami sonarinu ngadau behita mangalaka mangalului dalan nabe olo mane tekilusi
tukdo ng gogoku. Alay dang adong tarida, habis di meja juji na maui. Soalan ni parumay mi inang, namartangan pudi asa gabi songonon. Bohadohonon kutakas, habis otar boto pasariani, alani parjuji onido. On masikap mabarbar, tubuh manambada, gabela uma parumaed midohot nasing, alani pangalao kunaso denggan. Unang say tangis hoy ng pangit. Uli lagu pamalumaroham, ang giyak maundalan na gabi barsi ajaran diyaw. Asaboy mo batun na danggan, tanya ko na mamina. Nauli lagu jalan aburjuku. Oh masih kita bersakap hasian, napasauton na dirohatai, buah perjuangan tanah marsiha holongan. 10 tahun mahita menjalin hubungan cinta, cara
Siang mulan ape nunggah salah danau boru hape taho asal mahala kita ni mudohian alai hualodona di rohami naikon marboru bataki daina dapot hudona di rohaki rupana bagak macai masonari gabe parumain mi nagabe rokapku boru silebani mardalan mariari dari damanu eng nadi podahoni parumain mi na solo karejoi barak sambing do karejona pabaga kondiri nai dang nasohu hata honda inang tu parumain mi tarsingot tanggung jawab marumah tangga on masikap mabarbar tubuh manang bada nang hu tinggal honian alai mabiarau inang sega sude pahoppumo unang sailungunan ho inang pangit tubuh manganyu maho inang tu parumain mi pamalum maroham pahopu mi mabereng nungga nasib hu besong gonon namar boru silebani sada ari ombor hak maho anakku tuluat nada oi huta silebani manggarato nama hape ho ama laosian huta tanah ulion bohat maho ama di bagas tangi yang dohot pasu-pasu sian bapa dohot omak muna pogos hong ang giat madapotmu na disita ni rohami ingot amang di akahata poda puton na karejoi
na ulipi Inalas rohanami akadi hutaon Borhat maho asirohani Tuhani Manamandongani dalanmu sa leleng namo Inggot amang di akahata poda Puhuton na karjowi Unang ihuton akana so denggan Inggot hapogo sontay Dang na hepeng minahuharapon Holan barita sehat dohot na ulipe Ngalas roha nami akadi hutaon Borhat maho asirohani Tuhani Manamandongani dalanmu sa leleng na Di sadatiki lawau tutopan Mamutik hamizon di harangan nagolapi Adong sadahu bereng bunga tung mantai uli Bagak doru panai nang pemarduri Dohot maimu sesoarani pidong isai tarbege Huhut marende-ende Labok tahe di pinggol lang si malolong Di suasana na itahe Gabetaring otaw Tiki haposon ki
masih bawa pengacara muda nanti bosi kolanai. Leleng hinaholongan nung 5 tahun hita mardongan dangadong parbadaan nasobo ini padenggan nung agodang rintangan narapak tadalani kita na duado membaen perjanjian saud mahodiau molo nunga monang ido umbenau marpos ni roha arsikola mi hurupi nang peau gaji Sian si kolam sarjana